السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله وحده. صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا محمد ابن عبد الله نبي العالم وشفيع الأمة القائل: من أحب فترتي فليستن بسنتي، وإن من سنتي النكاح، وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Hadaratil muhtaramin, para alim, para kiai, para alimah, para ibu nyai, wa hadratal masyayikh al-hadirin, para kiai, para ulama yang hadir, khususnya Akhil Mahbub, Kiai Halil Yasin, dan juga para ulama, para kiai di Desa Cangkareman, para sepuh, para tokoh masyarakat, lebih-lebih Bapak Kepala Desa beserta para stafnya yang saya hormati, Sahibil Hajah, Bapak Nur sekeluarga, hadirin hadirat, calon-calon penduduk surga yang saya hormati, saya cintai. Moga-moga sadhâjâèpon samèya cintana Ghustè Allah. Amin. Ècintain Ghustè Kanjeng Nabi. Ngèrèng padâ mator dâ' Allah, alhamdu, alhamdu, alhamdulillahi rabbil alamin. Moga-moga Pak Nur dan seluruh hadirin hadirat padâ lanjhâng omor. Mon bisa ta' tè-matè. Allahumma. Sè nomer dua, adu'a dâ' Ghustè Allah istimewa khusus kaangghuy Ghustè Kanjeng Nabi, keluarga bân sahabatèpon. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل وأصحاب سيدنا محمد. Moga-moga sadhâjâ paghi' asareng Kanjeng Nabi è sowarghâna Allah. Selanjutèpon, jam ampon 11.09 mennit waktu Indonesia Barat. Mesthèna ghellâ', insyaallah, bisa dâpa' 10.15. Ma' toko 11 lebbi, jhâ' sa'-kasa'. Al-mobilu ngadatu bân matè odi'. Kendaraan ghulâ ghellâ', odi'-odi' matè, odi' polè. Matè polè, odi' polè. Kèr-pèkkèr la karè dhunnya rè èssèna matè odi'. Èngghi? Bu, sampèyan lebur matè odi'? Lebur ya, kok. Odi' tok ya bahaya, ta' èngghi? Matè tok ya bahaya, adâ' ghunana. Shalli ala Muhammad. Pernikahan è malem mangkèn èrammèyaghi kalabân pangajiân. Nèng Komariah sareng Mas Agus Firmansah. Moga-moga dhâddhi mantan sè judhuna ngantos ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Manabi adu'aaghi mantan, jangan didoakan sampai kakek nenek. Tako' ètarèma sareng Ghustè. Pas ètarèma ongghu sambi kakè nènè', pan la kakè nènè' atellakan, sapa sè aghântèya? Èngghi? Bapak, Ibu, hadirin hadirat yang saya hormati. Pernikahan ini aropa'aghi parèntana Ghustè Allah sè partama kali èparènta Allah bâktona orèng lakè' kennal sareng orèng on-laonan. Paham? Jadi, syariat pertama sè èparènta Ghustè Allah sebelum sè laèn, bâktona orèng lakè' kennal orèng binè'. Manabi sebelum nèka èngghi bâdâ pon parènta. Cuma ketika laki-laki kenal wanita, pertama kali sè lakar èparènta Allah èngghi ka'dinto nikah. Nikah. Kapan itu? Saat Nabi Adam èparèngè orèng binè' sè anyama Ibu Hawa. Paham, ghi? Itu kronologinya, alur cerita. Tadi sudah disebutkan keistimewaan hari Jumat. Jumat ini memang istimewa. Sampè' bâdâ dhâbu, Ghustè Allah itu amolaè abâdhi langngè' bhumè nèka èrancang arè on-laonan. Mencipta Nabi Adam itu hari Jumat. Tulang rusuk dijadikan perempuan hari Nabi Adam keliling di surga itu hari bahkan peristiwa pelarangan buah khuldi hari diturunkan dari surga hari Bâdâ kabhâr pagi, pernikahannya Nabi Adam, Ibu Hawa juga hari pagi bâdâ kabhâr. Kiamat nèka bhâkal terjadi arè, paham ghi, Pak, ghi? Mèlana ca'èpon rèng po-seppo lambâ' sè andi' kaset apoter, "Hari Jumat, hari mulia." Bâdâ, ghi? Bâdâ kosida lambâ'. Pon. Fuqahaul Islam, para ulama ahli fikih Islam, pernikahan ka'dinto lakar saghântheng arè Jum'at, bulân Syawal, garis miring tong arè. Bâktona manabi bisa sebelum Jum'atan. Nèka ca'èpon para ahli fikih dari ulama Islam. Anapa ma' bulân Syawal? Bulân Syawal nèka bâktona lanjhâng sè dâpa'a ka bulân Ramadan, po. Dhâddhi, gelanggang peperangan nèka 11 bulân. Soalla mon mantan anyar laèn sareng mantan laju. Mantan anyar nèka, Bu, Pak, ibarat sepeda motor Vario terbaru, Nmax terbaru. Èngghi napa bhunten? Ta' entara pasar, èstarter. Ren, ren, ren. Padahal ghi' sobbhu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ngala' kontak. Ren, ren, ren. Ghi' anyar. Embu'na atanya, "Dâ'emma'a, Cong?" "Enjâ', Bu', kèng nyabâ' masjid ghi' anyar." 5.30 èstarter polè. Bum, bum, bum. Sèyang sakonè' starter polè. Ren, ren, kancana tanya, "Dâ'emma'a, Kè'?" "Enjâ', kèng ollè bâri' nyobâ' mesin, Kè'." Ghi' anyar. Mobil, motor mon ghi' anyar, saarè samalem ècoba' bâdâ ghân saghâmè' kalè. Teppa' sepeda motor laju. Ta' toman èodi'èn sakalè. Ane èodi'èn maksa, mo ta' ghellem monyè sakalè. Starter polè. Bet, bet, bet. Terpaksa monyè, olinna dumpa. Sepeda, sepeda. Jhâ' ghellâ', sepeda. Kadhâng èstarter monyè kèng kontakka potong. Ya tao mon mantan anyar dâ' remma. Lo, mantan anyar itu mantan anyar, nyamana jhâ' laghi anyar. Sebbhuttânna bhâi ghântheng. Mantan lakè' ngoca' sayang ka sè binè', sè binè' ngoca' sayang ka sè lakè'. Adhu. Dârina sayang, kadhâng huruf S dhâddhi Y, yayang èko. Yayang. Enga' tadâ' polè, yayang. Mengapa begitu mesra? Masih, coma bhârâng anyar nèka bhâkal rosak, Ka'. Paham, ghi? Sampèyan kan la apal sadhâjâ èlmo tauhid. Hudusuhu wujuduhu ba'dal adam, wa didduhu huwal musamma bil qidam. Ta' ènggi? Wah, hafal kabbhi. Rèng Cangkareman bânnè karo kèng apal mon urusan tauhid. Dârina apal sampè' apal-pal. Ènggi? Kaulâ sowara ta' patè normal. Èpondhut sareng Kèyaè Khalil Yasin nèka sowara kaulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, Bapak, Ibu, saudara-saudara, Saanyama pernikahan itu sudah diawali oleh makhluk wujud pertama. Ketika Nabi Adam diberi seorang perempuan, dan perempuan itu dijadikan dari tulang rusuknya sendiri, itu terjadi hari Jumat, makanya umpama kita mau menikahkan anak, sebaiknya hari Jumat. Bulannya bulan Tongarè. Umpama tidak begitu, terserah, up to you, no problem, ndak apa-apa. Arè Satto la sakarep, arè Ahad la sakarep, kèng coma ca'èpon para ulama, sè ghântheng arè, nanti dilihat syarahnya kitab Arba'in An-Nawawi yang ditulis oleh Imam Ahmad Muhammad Fisni. Paham, ghi? Pon. Karena itu, pernikahan ini adalah ibarat sebuah pondasi dalam kehidupan manusia bermasyarakat. Mas Agus dengan Neng Kamaria, panjenengan berdua ini masih memasuki pintu gerbang rumah tangga, belum keluarga. Dhâddhi orèng manabi ghi' baru nikah, nèka aslina ghi' maso' pintu gerbang rumah, pintu gerbang. Yâ, nyamana pintu gerbang sè mokka' ètto' ghâllu. Mokka'. Èngghi napa bhunten? Malah begini, makalahnya ulama, perumpamaan mantan anyar ka'dinto akadhi orèng nompa' kapal. Kènga'è. Kamatsali rakibis safinah. Padâ bi' orèng nompa' parao, nompa' kapal. Tèngalè sampèyan manabi ampo entar ka Kalimantan, otabâ entar ka Kalimantan Timur, ka Bali, ka Papua, ka Sumatera, manabi nompa' kapal, kapal nèka manabi ghi' è pèngghir, bâdâ ombâ' ra-kèra? Tadâ'. Bâdâ angèn rajâ, mon ghi' bâdâ è pèngghir, ghi' ta' berangkat? Tadâ'. Ghi' bisa ada-ada. Èngghi napa bhunten? "Bu, engko' mangkat, ah." "Iyâ, Na', la dhuli mangkat, èdu'aaghi, Na'." Bisa. Mon ghi' bâdâ è, "Ba, engko' berangkat, ah, Ba." Embana noro' ngater ka pèngghir. "Yâ la, kat mangkat, cong, èdu'aaghi, Na'." Èngghi napa bhunten? Begitu berangkat kapal, ollè 1 mil, ini sudah mulai ada ombak. Tamba ka tengnga, sajân ombak, sajân angèn rajâ. Byur. Byur. Angèn ombak rajâ. Lah, nèka kodhu tegghu'ân parapet. Paham, ghi? Ini kapal. Bahasa ulama, mantan nèka jhughân saka'ènto. Mon ghi' anyar adâ' bhârâng ta' lebur. Sadhâjâ lebur. Si istri bilang, "I love you full, my husband." Yang suami bilang, "Yes, I love you too, my wife." Tao apa jâ' engko' ta' tao dhiyâ, kèng ro-nèro. Poko'en, Lè', engko' cinta ka kakè sakonyong koder, Lè'. Sakonyong koder jâ' engko' ta' tao apa jâ. Èngghi napa bhunten? Si adek bilang kakanda. Si suami bilang adinda. Masih pengantin baru pergi ke utara, ke barat, ke selatan, ke rumah tetangga, rewang ke rumah tetangga, si istri terpakpak. Tersandung, "Aduh, sakè', Mas." Si suami langsung bilang dârina sayang, "Hati-hati, sayang. Di sini batunya kayak kepala kerbau, aku sayang padamu." Arapa? Ghi' anyar. Bâuna ghi', pakèyan ghi', pelangkahan ghi', potongan ghi'. Èngghi, Bu? Èngghi? Mantan anyar, kalambhina anyar, lakè' binè' padâ ghi' anyar. Sanèka èngghi. Èngghi. Kasor bhântal sapo' ghi' anyar, ghi' lo' kol sanga' lello' endâ' dâmar. Nèka mantan. Shalatullah, salamullah. Shalatullah, mantan laju, lakè' binè' laju, laèn pon. Èngghi? Pakèyan laju, bhântal kasor. Mantan laju, pèpèna pon laju, abâddhâ kandel lello' kèra. Lah, iyâ. Bânnè engko' jâ la, sampèyan la. Shalatullah. Shalatullah salamullah. Ilahi sallimil ummah. Amin. Minal afati wan niqmah, wa min hammin wa min ghummah, bi ahlil badri, ya Allah, salatullah. Salatullah, salamullah. Hari Jumat sudah saya sambung dengan pernyataan Kiai Khalil Yasin. Sekarang kita lanjutkan. Pengantin kalau masih baru, mesranya luar biasa. Anak belum ada, apalagi cucu. Pèssè ghi' bânnya', baunya masih harum. Hari bertemu hari semakin menjadi minggu, minggu pun berlanjut menjadi bulan, bulan akan terangkai dalam satu tahun, pernikahan ollè sekian tahun, ana' tello' tamba duwâ' kompoy sèttong. Pernyataan mesra sudah ndak ada. Rèwang ka compo'na tatangghâ sè binè' tepakpak, "Oh, sakè'." Manis kata tidak ada. Begitu tepakpak, "Aduh, pakpaka." Matana ghâr-lèngghâran dâ' emma iku. Matana. Jadi tidak abadi. Cinta bhâi ta' abadi. Cinta itu ndak ada abadi, Pak. Al-Imam Kurdi Amin Al-Irbili, seorang alim allamah kelahiran Tigris, Irak. Termasuk satu desa dengan Saddam Hussein. Beliau ini menjadi dosen dan guru besar di Madinah. Punya kitab namanya Tanwirul Qulub dan juga punya kitab Hayatul Islam. Demikian pula disambung dengan Liwaul Islam. Apa kata Imam Kurdi Amin Al-Irbili? Dunia ini hanyalah fatamorga. Onèng fatamorgana, Bu? Ta' onèng. Lha iyâ, engko' dhibi' ta' tao kèya. Fatamorgana itu ca'èpon Pak Nur, jer-kejjer. Jer, dâri jhâuwân enga' bâdâ aèng, ternyata dârina panas. Tadi saya mendapat kiriman. Namanya dunia sosial itu luar biasa mudah didapat sebuah informasi. Sekarang ini ada satu yang namanya negara. Ya. Negara ini oleh Allah diberi suhu panas hampir 60 derajat Celcius. Banyak peralatan rumah terbakar, kompor kobbhâr, plastik ancor. Yang namanya lampu-lampu di mobil seperti lampu sen, lampu kontrol, lampu sentral itu meleleh semua. Kaulâ langsung ghâmbhârân dâ' remma apoy naraka. Arè padâna jiyâ bisa maancor sadhâjâna parkara sajhâu. Padahal, ya padahal jiyâ. Padahal rèng seppo, arè nèka manabi menurut catatan ulama tafsir, arè ka'dinto bâdâ langngè' nomer 6. Nomer sanapa? Arè ka'dinto bâdâ è langngè' nomer 6. Bulân ka'dinto bâdâ è langngè' nomer 4. Sedangkan bintang nèka bâdâ è langngè' nomer 2. Sèttong riwayat nyebbhuttaghi bulân sè bâdâ è 2, bintang bâdâ è langngè' nomer 4, arè nèka bâdâ è nomer 6. Padahal budiyân arè ka'dinto. Arè nèka budiyân èpaghâghâr sareng Ghustè Allah, èpapandhâ' karè sakèlan dâ' sèrana manossa. Moghâ-moghâ ta' kennèng panas. Amin. Amin. Nah, keterangan yang pasti begini. Kaangghuy pasèra arè sareng Ghustè Allah èpasemma' ka cèthak, ternyata lil kafirina wal musyrikin. Sè bisa ngolbek otekka nèka kaangghuy rèng kafir bân orèng musyrik dâ' Ghustè. Ha, orèng cangkaperan bhunten. Lep-cellep nang-tennang. Oke? Tenang, moghâ-moghâ sowarghâ kabbhi. Jhâ' amin malolo, amin nèka ghâmpang. Apa polè sè nyamana Pak Amin? Maskè ta' osa amin, ta' arapa. Pas bâdâ Pak Amin èdu'aaghi, "Mandhâr soghi yâ, kakè, Kè'." "Engko', Kè'." Ta' osa amin. Lha, mè' ta' ghellem amin, jhâ' engko' la amin, Kè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Sudah. Ini diibaratkan panasnya matahari masih berada di langit keenam. Dhâbuèpon para ulama tafsir, setiap langngè', dâri langngè' sèttong ka langngè' duwâ', nèka perjalanan 500 taon. 500 taon. Dâri langngè' kedua ka nomer tello', 500 taon. Sampai ke langit ketujuh, 500 taon. Bhungkana langngè' nomer pètto' nèka nyamana Sidratil, la marè Sidratil Muntaha nèka orèng tadâ' onèng. Mangkana Kanjeng Nabi toman nembus dâri langngè', Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pon. Lah, besok yang namanya kiamat terjadi hari Jumat. Bagaimana cara terbaik membina rumah tangga? Sekarang Mas Agus dengan Neng Komaria dan semua orang-orang yang menjadi pengantin baru ini masih memasuki pintu gerbang rumah tangga. Makanya ada seorang ulama dari Uzbekistan, India Barat, punya kitab namanya Hadzan Nikah fil Islam. Inilah Kronologi alur perjalanan kewajiban nikah dan manfaatnya di dalam Islam. Kènga'èn, alè'-alè', dâ-ngodâ, bi-lebbi yang masih nyantri di pesantren. Kitab ini menjelaskan di antara hikmah dari disyariatkannya akdun nikah atau pernikahan, dan pernikahan ini khusus manusia. Selain manusia, ndak usah nikah. Saya belum pernah mendengar orang bikin undangan. Kepada yang terhormat Kiai Khalil Yasin, dimohon kehadirannya Sabtu sore, ba'da duhur, untuk ikut serta memberikan doa restu dalam pernikahan sapè lakè', sapè binè'. Ndak ada. Tidak ada. Nikah ini khusus manusia. Kenapa nikah khusus manusia? Bahasa ulama teologi Islam dan bahasa ulama ilmu retorika Islam, namanya ilmu mantik, manossa ka'dinto anyama hayawan kèng sè bisa ca'-ngoca'. Paham, ghi? Paham, Lè', ghi? Al-insan hayawanun natik. Manusia adalah hayawan sè bisa ca'-ngoca'. Sapè hayawan embi', ajâm, olar, kabbhi hayawan, bânnya', bibik, manossa, hayawan. Hayawanun, hewan sè bisa berbicara. Hewan sè ta' bisa berbicara selain manusia. Manusia sempurna. Laqad khalaqnal insan, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Manossa nèka palèng samporna. Èngghi napa bhunten? Dan manusia disebut hayawan natik. Kok bisa manusia disebut dengan nama hayawan? Hayawan ka'dinto rèng seppo. Hayawan itu, adik-adikku dan saudara-saudaraku, makna hayawan itu jam'u hayat, berarti kehidupan. Siapa yang bilang seperti itu? Ibnu Jarir At-Tabari. Siapa lagi? Ibnu Katsir. Siapa lagi? Imam Sawi. Al-hayawan jam'u hayat. Odi' nèka jama'an lafat hayawan, berarti kaodi'ân. Hidup yang sesungguhnya bânnè è dhunnya. Manossa omor 15 manabi binè' katella' molaè rat. Omor 20 sajân materro. Omor 30 ghi' èkalèburi. Omor 55 ghighi duwâ' tadâ' kabbhi molaè. Ta' patè èlèburin, mangkana mantan anyar nèka lebur, mon mantan laju ya lebur, kan bânnya'an buru nyalabur. Èngghi? Hayawan itu adalah jamak dari lafaz hayat. Maknanya kehidupan. Hidup di dunia ini sementara. Dhâddhi odi' è dhunnya nèka sakejjhâ'. Kalau bahasa orèng sè pènter nyanyi, dengan tiada terduga. Bâdâ tadâ'? Dunia ini kan binasa. Loh, iya. Kita kembali ke asalnya, menghadap Allah yang ini. Jadi, kalau manusia tahu odi' nèka bânnè è dhunnya, è dhunnya nèka sakejjhâ'. Dhâddhi, mon nabi bâdâ parènta dâri Ghustè Allah, berrâ' otabâ ringan, mari dikaja-kaja. Dikaja ka? Nah, itu bahasa Indonesia. Mon Madhurâna èjâ-kaja, din. Solat bân arè. Ta' ènggi, Mas, tokang syuting? Iyâ. Mon terro ta' asolat, lagghu' bâdâ carana. Ya Allah, kaulâ la cè' busana asolat, la cè' sengkana. Tengnga malem jâgâ, mondhut wudu, toju' è budina paimaman, solat du raka'at. Du'an sè nèka tho, "Ya Allah, kaulâ lagghu' terro ta' asolat, cabuttaghi nyabâ kaulâ, ya Allah." Oh, aghellâ' kabbhi berarti ta' bângal. Shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Inna daral akhirata lahiyal hayawan. Law kanu ya'lamun. Odi' sè palèng abadi bânnè è dhunnya, tapè akhèrat lahiyal hayawan. Odi' sè ongghuwân paghi' neng. Bâdâ rèng matè seppo, budiyân neng akhèrat èpangodâ polè. Adâ' rèng towa neng akhèrat. Mèlana tello' sè èpadâpa' sareng Kè Khalil Yasin ghellâ' nga'-kènga'èn. Ènggi napa bhunten? Yang terakhir itu tadi kan saya dengar beliau mengutip pertanyaan sahabat kepada sahabat Ibnu Abbas. Kalakowan napa sè palèng èkalebur Allah bân palèng bhâghus mongguna Allah? Ternyata ghellâ' solat lima, sekarang dikorelasikan dengan hadis Nabi. Hadis Nabi itu menyebutkan, mon terro rumah tanggana orèng ka'dinto hebat, sehat, molja dhunnya akhèrat, duwâ' jâgâ. Sèttong solat, duwâ' palebur maca, sèttong solat, duwâ' palebur maca, mala manabi bisa belajar jamaah lakè binè. Suami jadi imam. Makè pènterran sè binè' tettep suami jadi, ta' ollè ngala rèng lakè'. "Enjâ', Lè', kakè sè mondhuk, Lè', kakè sè pènterran ngajhi, kakè bhâi dhâddhi imam, ko' dhâddhiyâ makmum, Lè'." Allahu Akbar, èko. Sè lakè' makmum è budi. Waladdallin. Sè lakè' ta' ngoca' amin. Ayo, jhâ' amin-amin, Lè'. Orèng mon la ahli berjamaah, insyaallah. Insyaallah. Kèng jhâ' nèro ano. Ta' langkong, ghi. Jhâ' nèro èssèna pidatona kanca kaulâ manabi acarèta. Kaulâ andi' kanca. Manabi apidato nèka acarèta orèng lakè' binè' sè ahli berjamaah. Kèng dârina lebur berjamaah, bâktona bi' Pangèran èberri' tokaran rèng duwâ', tettep berjamaah, kèng padâ pegghellâ. Nèka bânnè carèta kaulâ, la, carètana kanca kaulâ. Kaulâ kèng nèndhâ. Ghâlènon, ghâlènon, tako' bâdâ sè padâ. Sè lakè' nyamana Amin. Sè binè' nyamana Hamidah. Duh, dârina lebur jamaah, tokaran-tokaran dhâddhi ngèdhing sowara adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Can sè lakè', ambu ghâllu. Dhâggi' terrossaghi. Dâ' Iyâ. Sè lakè' nyama, sè binè' nyama Hami. Dârina pegghel, mon dâ' iyâ jârèya rosak jâ la. Bânnè kalakowan bhâghus. Nèka bânnè carèta kaulâ la, carètana kanca kaulâ kèng ètèndhâ'aghi bi'. Begitu takbir, pegghel sè lakè'. Allahu Akbar. Hamidana pegghellân kèya ka sè lakè'. Allahu Akbar kèya. Nèka bhâi kan la rosak menurut na'-kana' santrè solat, ah. Èngghi? Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sè Hamidana dârina pegghel ka sè lakè'. Polana sè lakè' nyamana Amin, ghu pas amin sakalè. Maghdubi alaihim waladdallin. Neng-enneng ta' amin, dârina pegghel ka sè lakè'. Pas èjâwâb kontan bi' sè lakè', èbâles. Wadduha wal laili idza, fa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman malolo. Dhâddhi Hamidah ta' èsebbhut, bâlessan dâri sè ghellâ'. Nah, nèka carèta kadhi nèka, Pa', Bu. Carèta kadhi ka'dinto, jhâ' nyarè è kètab. Makè la 800 lemari ta' kèra nemmo. Dârina pènter ulama lambâ' ka'dinto manabi aparèng conto. Kan bâdâ sanèka. Ada dhâbuna Kanjeng Nabi nè sanèka. "Qalilul amal ma'al ilmi." Sakonè' amal kèng bâdâ èlmona. "Khairun," nèka lebbi bhâghus. "Min kasirihi," tènèmbhâng amal bânnya' tadâ' èlmona. Bâdâ orèng asolat ta' ngangghuy èlmo. Kèng sè anyama usolli sareng takbir, enga' orèng la cè' alim ro. Usolli, usolli, usolli fardhu. Takbirra bâdâ pèng saghâmè'. Allah, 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 Allah. Ta' di-dhâddhi. Bâdâ na'-kana' kènè' è pèngghirra gheppa', "Pa', Pa', lo apal èko?" Adâ' pa' langsung ètokol na'-kana'. Allah, Allahu Akbar, sarongnga bullong. Encan rèng cangkarmen sè biyasa ngajhi, "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuq." Rèng ibâdâ ngalakonèna tanpa èlmo, karè bânnya', karè lesso ta' ètemmo. Nèka nyamana rèng ibâdâ ta' ngangghuy. Moghâ-moghâ kaulâ panjhennengngan sè lebur ngajhi, ibâdâna ètarèma sareng Allah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Maka Mas Agus, nèng Komariah, prinsip dari Nabi untuk berumah tangga yang baik, baik mantan laju, mantan anyar, mantan aju, mantan sè cè' lajuna, otabâ la ta' paju. Semuanya diperintah oleh Allah, jaga salat. Dan itu hadis. Hadis ini ada dua redaksi. Redaksi pertama, "Zayyinu manazilakum." Itu redaksi pertama. "Zayyinu manazilakum bis salat wa qiraatil Qur'an." Yang kedua, "Nawwiru buyutakum bis salat wa qiraatil Qur'an." Mana yang benar? Sama benar. Saya lihat dalam beberapa kitab, termasuk Al-Jami' As-Shaghir yang kemudian disyarahi oleh Abdul Rauf Al-Munawi dengan At-Taisir dan juga Faidul Qadir. Sè èkoca' kaulâ kalabân panjhennengngan kodhu memahami sabâdâna pernyataan kadhi ghi' bhuru ka'dinto, kaulâ panjhennengngan ma'lè bisa faham kadhi napa carana orèng ibâdâ sè saè. Èngghi napa bhunten? Kadhi napa carana kaulâ panjhennengngan aromah tangga sè saè. Maka, hiasi rumah tanggamu, setting rumah tanggamu, cahayai rumah tanggamu dengan apa? Bis salat. Pertama, jaga salat. Salat adalah tiang agama. Yang mendirikan salat Berarti orang itu mengutuhkan agama dalam dirinya sendiri. Yang tidak melaksanakan sholat berarti dia menghancurkan nilai agama pada dirinya sendiri. Ghi' asholat kaulâ bi' sampèyan. Sholat nèka sè bhâghus, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, dhigghâl, sanajjhân sederhana, kèng èlmona bâdâ. Kaulâ panjhennengngan nèro Kanjeng Nabi, ta' bisa. Ada seorang ulama, namanya, karena ulama mutaakhir dengan pakai gelar segala. Ada seorang ulama namanya Profesor Doktor Isa Asur. Nèka andi' kètab nyamana Al-Fiqhul Muyassar, fikih yang gampang dipaham. Lain lagi dengan yang namanya Fiqhus Sunnah. Nggih. Sekarang saya ambil Profesor Doktor Isa Asur ka'dinto aparèng onèng carana sholat sè bhâghus bân saè. Tapè manabi nèrowa Kanjeng Nabi, kaulâ bi' sampèyan ta' bisa. Ini tadi yang disampaikan oleh Kiai, biar sambung saya teruskan. Apa kata beliau? Nabi ka'dinto manabi asholat, enten ta' langsung takbir, neng-enneng ghâllu. Nèka Kanjeng Nabi. Begitu Rasulullah takbir, "Allahu Akbar." Nèka sè kodhu èkaonèngè. Terros Kanjeng Nabi maos, "Allahu Akbar kabi." Terrossaghi, "Allahu Akbar kabi, walhamdulillahi, wa subhanallahi." Itu Nabi membaca tiga kali. Contoh, sè ka'dinto. Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu Akbar kabira, walhamdulillah. Tello kalè. Itu Kanjeng Nabi. Baru baca, "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati." Itu pernyataan Nabi Ibrahim di kala rises. Di kala Nabi Ibrahim itu mengadakan introspeksi diri, kemudian mengevaluasi keberadaan, lalu mengobservasi. Napa observasi nèka, Bu? Penelitian tentang siapa pencipta alam ini. "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal hanifan musliman wa ma ana minal mush, inna sholati." Bacaan yang tengah ini kedua-duanya berada dalam surat yang disebut dengan surat Al-A'raf. Èngghi napa bhunten? Dhâddhi kaulâ sampèyan kodhu onèng. Pon. Setelah itu, apa Kanjeng Nabi langsung baca Fatihah? Bhunten. Karena lama Nabi itu ditanya oleh sahabat dalam tulisan Isa Asur, "Ya Rasul, madza taqul qabla an tata'awwadha wa tabasmala?" Ajunan maca ponapa Kanjeng Nabi ma' cè' abitta sebelum maca "A'udzubillahi minasyaitonirrajim" kalabân bismillah? Ponapa sè èbâca ajunan terro ètèrowa sareng abdhina Kanjeng Nabi? Ternyata qala sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi pas adhâbu, sè èbâca Kanjeng Nabi, "Allahumma." Ngghi, nèka jarang bi' kaulâ sampèyan èbâca, èngghi napa bhunten? "Ba'id," pajhâuwaghi, ya Allah, "baini," antarana abdhina, "wa baina khotoyaya," kalabân kasala'an sadhâjâ dhâri abdhina. "Kama ba'adta bainas sama wal ard," padâ bi' jhâuna langngè' bân bhumè. "Wa kama ba'adta bainal masyriq wal maghrib," kadhi jhâuna tèmor bân bârâ'. "Wa naqqini minadz dzunub," bersèyaghi abdhina dhâri dhusa. "Kama yunaqqas tsaubul abyad minad danas," akadhi bersèna kalambhi potè dhâri kotoran. "Waghsilni bil ma'i was salji wal barad," Sèramè kaulâ, ya Allah, kalabân aèng sè cellep. Èngghi napa bhunten? Aèng ès maksudnya. Èngghi. Kemudian dengan air yang dingin. Antal muqaddam wa antal muqaddim. Engkau yang didahulukan oleh makhluknya dan Engkau yang memang maha dahulu. Wa antal muakhir wa antal muakhir. Artinya, Allah itu memang diyakini tidak ada akhirnya. Allah sendiri menyatakan, "Huwal awwalu wal akhiru wadh dhahiru wal batin." Dalam surat Az-Zukhruf, Allah adhâbuwâghi, Pangèran adâ' awwalla, adâ' akhèrra. Mangkana jhâ' sala'aghi manabi bâdâ orèng mimpin, "La ilaha illallah qabla kulli syai'." Bâdâ tadâ'? Bâdâ. Asllina ta' osa cem-macem sanèka, Pak. Orèng atahlil ta' osa. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Cokop. Ditambah, terserah yang nambah. Ndak usah diprotes. Can Usman Yunus itu ta' ollè. Jangan, jangan. Jhâ' suka merotesan orèng. Tako' kaulâ bi' sampèyan ta' tao èlmona. Èngghi napa bhunten? Paham? Paham? Mangkana, mon karo kèng apal hadis tello' sèttong duwâ', jhâ' ampo makalèro orèng seppo-seppo lambâ' sè ngalakonè bhârâng bhâghus. Sanajjhân ta' tao dalilla, samangkèn cè' ghâmpangnga apal hadis tello', ulama lambâ' la sala kabbhi. Padahal apal hadis nè' tello' apalla dâri HP bân laptop. Laptop matè bi' HP-na hadis èlang kèya. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Loh, kalau kita sholat seperti Nabi, ghân maca kabiro bhâi manabi kaulâ bi' sampèyan la ollè saroka'at. Apa polè pas sampè' èbâca ka budi, mangkana Kanjeng Nabi ka'dinto manabi asolat luar biasa. Kembali kepada yang tadi. Sambungan dari ceramah sè pertama, Kanjeng Nabi adhâbu, "Ayo, hiasi rumah tangga kita, papaddhâng roma kaulâ panjhennengngan, palebur roma kaulâ panjhennengngan kalabân mendirikan sholat." Mudah-mudahan istiqomah. Torè maca du'a asareng. Asareng dân kaulâ pola ma' ètarèma sareng Allah. Amin. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inni. Lah, nèka manabi sampèyan enga', torè bâca. Nèka pessenna Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka lambâ' messen dâ' Sayyidina Mu'ad bin Jabal. "Mu'ad, engko' palèng lebur, Na', dâ' sèttong du'a, mon kakè lakar lebur, la tada'anna. Jhâ' sampè' tingghâllaghi, la. Ba'da duburi kulli sholat, setiap marè, baca tello kalè, pola ma' afal sampèyan, ghi? Allahumma." Mon sè apal ma'lè sajân, "Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik." Insyaallah, kalau ini dibaca, kaulâ kalabân panjhennengngan bhâkal dhâddhi orèng sè mampu istiqomah ajhâlannaghi parèntana Ghustè. Abâli dâ' sè ghellâ'. Manossa nèka hayawanun natik, hayawan sè lakar bi' Pangèran èghâbây pènter ca'-ngoca'. Èngghi, Bu? Manabi salaèn, bânnè hayawanun natik, hayawan sè nèka tok. Manusia hayawanun natik. Apa bedanya? Ya, jhâ' rèng bisa ngoca' bi' ta' bisa ngoca', ya laèn. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Coba sekarang. Bâdâ manossa tabu'en kosong, rot-kecorotan. Sè èkoca'aghi napa? Lapar. Rung-gherrungan panas, enga' kerrèng. Tabu' enga' kerrèng kèya. Nyarè aèng, ngoca' napa? Arjhâng alias haus. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Tabu' sakè'. Terro èntar ka WC, sè èkoca' napa? Ayah, èngghi. Èngghi napa bhunten? Pon. Bânnya'. Bâdâ orèng sokona kennèng teddhâ'. Amonyè napa? Adhu! Mon pas bâdâ orèng sokona takèpè', ya adhu kèya. Ini manusia. Atemmo binèna tengnga malem. Napa sè èkoca' mon la kacellebbhân? Lè'. Ha. Ana'na tèdung, ya. Sè binè' ra'-pura' ta' ngartè. Anu apa'a? Ya enjâ' tako' labu. Adhu, parlo laèn. Ya, mon kakè ngartè, Lè'. Ah, ini lain sudah. Manusia selalu berganti. Rokoknya habis, pergi ke toko. Dia bilang, "Lè', ngobângè roko'." Sè ajuwâlân, cap napa? Ngobângè sanapa. Inilah manusia pinternya. Coba selain manossa. Kocèng lapar monyè napa? Meong. Kakennyangan monyè? Meong. Bâdâ kocèng sokona tateddhâ', pagghun meong. Manusia itu luar biasa. "Laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim." Dâri ka'dinto abâli polè dâ' sè ghellâ'. Kalau memang dunia ini hanya sementara, maka hidup yang abadi adalah di akhirat. Permintaan kita kepada Allah, moga-moga sadhâjâèpon kaulâ kalabân panjhennengngan dhâddhi penduduk sowarghâna Allah Subhanahu. Maka perutin istiqomah sholat dan juga membaca Al-Qur. Nèka bâktona ampon malem, dhigghâl kaulâ karo ngakhirè kalabân pembicaraan sanèka. Ini kalau waktu WIB jam 12. Onèng jam 12, Bu? Dâ' apa, Pak? Ah, kol 12 nèka mon terro taowa artèna sampèyan, nèka bâjâna jhârum lanjhâng persis nompang è attassa jhârum, ah, nèka kol 12. Mon la kalèbât bânnè la. Èngghi. Amin. Allahumma. Pertama, jaga keluarga dengan sholat. Kedua, pelebur maca Al-Qur'an. Hikmah yang ditunjukkan oleh para ulama, manossa anikah ka'dinto ajâgâ soccèna dhohir, ajâgâ soccèna lowar. Nomor dua, nambâ bhâlâ itu orang menikah. Kalabân andi' artè, asalla keluarga mattowa ta' patè cè' rapetta sareng keluarga mattowa, berhubung jadi besan, bertambah keluarga, bertambah sana' saudara. Sè nomer tello', pelampiasan nafsu birahi di jalan yang halal, karena rèng lakè' masthè lebur rèng binè', orèng binè' masthè lebur orèng. Sè nomer tello', pola kalabân pernikahan ghâdhuwân na' poto sè shalihin shalihat. Èngghi napa bhunten? Sè nomer lèma', ajhâr dhâddhi pemimpin dalam skala kecil. Polana manossa sadhâjâna akan dirangkum sebagai pemimpin. Mèlana budiyân molaè dâri pemimpin abâ'na dhibi', pemimpin rumah tangga, pemimpin desa, pemimpin kecamatan, kabupaten, kotamadya, gubernuran, sampai presiden, serta di atasnya presiden, budiyân bhâkal èpènta'ana tanggung jawab di hadapan Allah, kalabân dhâbuwân, "Kullukum ra'in." Dalam Al-Qur'an disebutkan, "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin." Moghâ-moghâ budiyân èdhâddhiyâghi orèng sè èmoljâ'aghi Allah. Sadhâjâna maso' mantan anyar, mantan laju, bân sè cè' lajuna mandhâr salamet dhunnya akhèrat. Kaulâ kalabân panjhennengngan jhâ' sampè' kasengka è dâlem adu'a dâ' Allah. Du'a itu adalah ibadah. Mesthèna, aslina, bân kabâdâ'ânna manossa nèka adu'a, ta' adu'a, Pangèran la onèng. Coma manabi bâdâ orèng ta' adu'a, Allah adhâbu, "Tang kabulâ jâ mè' cè' sombongnga ta' toman mènta dâ' engko'." Dhâddhi ibadah è dâlem du'a ka'dinto anyama ibadah. Moga-moga napa sè èpadâpa' dân kaulâ tambahan tiga ayat, kemudian satu hadis, kemudian dengan uraian sedikit, ghellâ' sè èatorraghi kalabân mangkèn sè ètamba'aghi, mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè manfaat. Amin. Allahumma. Mudah-mudahan niat dari sahibil hajah, Bapak Nur sekeluarga, dan semua kita yang hadir, dâ-padâ mabhunga salèng tarètan bân tatangghâ, balasannya insyaallah dimintakan ampunan oleh 70.000 malaikat. Insyaallah kaulâ panjhennengngan ta' andi' dhusa sadhâjâ. Amin, Allahumma. Saka'dinto pamator ta' langkong nyo'on sapora, manabi bâdâ kalèro bân sala lopota nyo'on pabhendherraghi, yang benar semoga menjadi ilmu manfaat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakas syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma bihaqqi qaulika wa qaulukal haqq wa 'allama Adamal asma'a kullaha, 'allimna, 'allimna, 'allimna ma lam na'lam, wanfa'na bima 'allamtana wa 'allimna wal hadirina wal hadirat ilman yanfa'una. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Taqabbal min niyati Bapak Nur wa ahli baitih wa jami'i niyatina as-salihah wa jami'i ma nawa salafus salihin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah, a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Jammilna bil afiyati was salamah wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah wa a'idna min mujibatin nadamah, innaka sami'ud du'a. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.